Иджы сэ Лэвэнт си хьэщӏэм хуэдэу къэкӏуэжауэ щыӏэти, Бабау къуажэм шы куэд фиӏэт. Шыхэм я гугъу ящӏу сыту зэхэсхаси, уэри зыгуэрэ жыпӏэфын. Пщымыгъупщэжыну уи щхьэ кърикӏуау, уэ бгъэунэхуауэ зыгуэрэ уиӏэмэ къызжеӏэ жиӏати, адыгэжьхэр шым тесу къалъхуу, шым тесу мэлӏэж хуам ещхьу, Узуняйлэ, ди Узуняйлэ губгъэм ди къуажэ Бязкуей, Тыркубзэкӏэ Сач Аяхъ жыдэу а къуажэ цӏитӏи иӏэс, амэ фӏэзыщари уэлей сымыщӏэ. Абы дэ дыщыдэс зэманым дэ дыщӏалэ цӏыкӏуу шыхэр къыдыхьэжынущ жаӏэу дыщыгуфӏыкӏыу, шыщӏэ къалъхуахэм деплъыну губгъуэм итахэу, зы мазэкӏэ къыдамыгъэхьэжахэу, мазитӏкӏэ гъэмахуэ кӏыхьым шы хъушэшхуэ диӏэт. Миным блэкӏыу. Шы ягъэхъуу ӏэхъуищ диӏэт, шы ягъэхъуу шыхъуэ, шыхъуэ жаӏэу. Жэщым тӏум ягъэхъут, махуэм махуэ шыхъуэу, махуэм абы игъэхъут. Шыхэр къыдыхьэжти, ди пщӏантӏэри къэхухьауэ мо хъуреишхуэ ауэдэти, ди пщӏантӏэр нэхъ лъагэт, шы къыдыхьэмэ, емыпкӏэфу, сытуи абы къыдагъэлъадэт абыми ди адэхэм, ди адэкъуэшхэм. Абы щыгъуэ дэса ди нэхъыжьыфӏхэр шыщӏэхэр къаубыдыну, нэбгъэфэр ягъэсэну, къыщаубыдыну щыхуежьэм де аркъэн жари пхъэкӏыхьышхуэ яӏыгъыу аркъэн ягъэкӏэрахъуэрэ ядзурэ шыхэр къаубыдти. Дахэ цӏыкӏум хуэдэу зы илъэситӏым итхэр къаубыдмэ, шхуэ тралъхьэт, уанэ тралъхьэти, мыдэ къакӏуэт, тӏалэ, къэшэсыт мыбы, жаӏэти, дагъэшэсти, уафэгум дыдрадзейуэ Еуэ дышэсу, еуэ дыкърадзыхыурэ ауэдурэ дагъэгъасэу щытащ. Хьэуэ, сэ сышэсыфынукъым, сошынэ пхужыӏэнтэкъым. Абы щыгъуэ адыгэ щӏалэ шынэрэ, ӏэу, уэ улӏы ухъунуӏэ, жаӏэти, адрейм щыжраӏэкӏэ дэ дыдаӏуэти, дэри а щэныр зыхэтлъхьэт демэки. Апхуэдэу дыщӏалэ цӏыкӏуу дыщытурэ ди адэ Рэхьмэтыкыр Къэбэхътэбэкӏэ дэкӏыу зы къэбэрдей къуажэ Азизием и гъунэгъуу абы щыпсэухэти, абы енэш къуажэти, енэшхэм я дей, си енэшхэм я дей сыкӏуэнщи, шыгур зыщӏищӏэщ абыми махуитӏкӏэ къэскӏухьын, си енэшхэри слъагъунщи сыкӏуати. Зы хьэфтэкӏи махуищ-плӏыкӏи къэкӏуэжаӏым, ту къэмыкӏуэжрэ жытӏэурэ яужь диту абыкӏэ дыплъэурэ Гъыргъыргъыргъыр жи ди бжэпэм хуабжьу шы ӏей уилъагъуу, хуабжьу шы дахэхэр диӏэу. Хъусусийуэ езбы тетӏысхьэн щхьэ зы хакӏуэжь мыткӏи, иужькӏэ тетӏысхьэми губгъуэхэм ирикӏуэу зрихьэуэ шитӏ диӏэт бом щӏэту игъашхэу, губгъуэм итхэм нэмыщӏ хакӏуэу, хьэщӏэхэм, къуажэ-къуажэхэм ирикӏуэ, сыщӏэ нысашэхэм ирыхыхьэуи. Айтӏури щӏищӏауэ хуабжьу екӏуи игъашхауэ, удэфауэ хуэдэу къыдэлъэдэж себми, сэ сэри мэракъ сщӏыти сыщӏалэжь цӏыкӏущ, сыпежьэ сабийми, шыхэр щӏэттӏыкӏыж сабийми, шыгум кӏыхьышхуэу илъу зы шы къэрэ дахэ цӏыкӏу, щытхъуэ цӏыкӏу илът. Зы илъэсхэм итыну пӏэрэ шыщӏэ, яни мазитӏ-щы фӏэкӏа мыхъуауэ шыщӏэ дахэ цӏыкӏу. Шыщӏэ илъти, и ныбэри инышхуэу Хъыдан хужьышхуэр къешэкӏауэ, и ныбэр хъурейуэ къешэкӏауэ къаӏэт сабийм си адэкъуэш Рашад Рэхьмэтык сытэри къриджэ сабийм шыгум кърахщи. Деплъри шыщӏэ цӏыкӏур и ныбэр моуэ гъуанэ хъуау, ар и кӏуэцӏыр и кӏэтӏийхэр къремыкӏ жари хъыданкӏэ, хъыдан ӏувкӏэ зыщӏапхауэ хуэдэти, Лӏо мыр дэнэ къипха, мыр губгъуэм къыщыбгъуэта, мыр хэт мыхуэдэу лӏо мыбы и кӏуэцӏыр зыгъуэнар жари еупщӏат и адэкъуэшхэри. И хъыбарым хуэдэу яжриӏэт. Къэбэхътэбэ сыздэщыӏэм Хьэундокъуэхэр шы лъэпкъщ, шы куэд дахэ яӏэщ. Адрей шыхъушэхэм хамыгъэхьэу езбы я езбы я ӏэкӏэ зэрахуэу Хьэундокъуатхъуэ икӏэ еджэхэу Шы яфӏэфӏу, шы куэд яӏэу, езы Хьэундокъуэхэр я унагъуэу, хьэщӏэ епсыхыфӏэу. Икӏи Енэш къуажэ теи фӏыуэ ицӏыхуу Хьэундыкъуэ Алий сэ щӏра а зэкъуэшитӏ-щыхэри фӏыуэ илъагъуу, езыби и ныбжьэгъуэ хуэдэти, я пщӏантӏэм шыр къыдахуэжауэ жи, хъурейуэ къажыхьу, шыхэр къаубыду, шыщӏэхэр нэбгъэфэр ягъэсэну къаубыдрэ пэт, мы шыщӏэ цӏыкӏур щтэ сабийми мо къигъэгугъэу къыщӏэкӏынти, мо Мыстыфӏ зи шы лъэпкъти, зыкъиӏэт зэми кёу къэхухьам, кёури мыхуэдэу пэмцӏэ-памцӏэу, мыстэр кёур-тӏэ, мыстэр дэлъэфауэ, зи парчахэр дэлъэфауэ кёу жаӏэу ящӏу щытащ ипэм. Нывэкӏэтэӏыми пхъэкӏэ ящӏу кёу. Кёум елъэрэ пэтхункӏэ а памцӏэ хэукӏа къазыкъхэм зым фӏэнэс абыми Елъэну зыхуежьэм щыгъуэ и ныбэм кӏуэцӏрыкӏ сабийм зиуӏыжу фӏэлъу къыфӏэнэ сабийми, ежэ сабийми къыфӏахыжри, уэлей мыр лӏэнум жаӏэ сыми яукъуэдижауэ шыщӏэ цӏыкӏуми дигу щӏэгъуауэ деплъти, Алийм жери, уэлей мыр лӏэнум Амин жиӏащ си адэри, Молэ Амин си цӏэр, Бияскуей Молэ Эмин. Адыгэжьэми Эмин жаӏэм, Амин жаӏэ. Бзэм къыдэкӏуэу. Несэ, ди адэ тхьэмыщкӏэми жери, уэлей Алий ефэнды, лӏэми си къабылым, псэуми лӏэми сысейм сэ сэ мыр къызэщ, щыжиӏэм щыгъуэ, хьэ, уэлей, а узотым, амэ уэлей лӏэнум жиӏащ. Уэлей лӏэми, мылӏэми сэ мэл бгъэбзитӏ узотым, бгъэбзитӏ узотри, мэл бгъэбзэри къыпхуезгъэшэн, мы шыщӏэ цӏыкӏур сэ къызэт, уэлей ар шы хъужын, умышынэ, уэ сэ сгъэхъужын, сабийми шыгум къригъэгъуалъхьэри, мис апхуэдэу къаӏих сабийми къишауэ. Ди къуажэ Щоджэнхэр Бэдрий, Гъукӏэпщокъуэ Зубер, Убед, Уэрдым Хьэж Сулътӏан, сыт ар къраджэс, къриджэс, дахэ цӏыкӏуу Амтӏэ шы ялъэгъуауэ, шыхэр яцӏыхуу, апхуэдэу нэхъыжьыфӏэти. И ныбэр щӏапхэ сабийми, ядыж сабийми, мастэкӏэ, мастэшхуэкӏэ зыгуэрхэр иращӏэс, ядыж сабийми ягъэхъужри. Апхуэдэу зы мазитӏ-щы нэужьым хъужащ шыр. Янэ хъужа щхьэ мо къыпылэлу мо зы пэмцӏэ цӏыкӏу иӏэу и ныбэм апхуэдэу хъуати, иужьым сэ къызитт ди адэ рэхьмэтикӏми, уэлей щӏалэ жиӏащ, уэ лӏы ухъумэ мыр шы хъун, уэ узот, сэ мыбы яужь симытыфын, сыт ещӏэ, жиӏи сэми шыр сэ къызитащ, сэри согуфӏэ. Зэгъусэу шы цӏыкӏур къыщӏызоши, чэирхэмкӏэ дожэх, къызожыхь, езыр си ужьу къекӏухь, фошыгъухэр изот, хьэучхэр изот, мыӏэрысэхэр изот, согъашкӏэ, сысейщ иджы сэ си адэ къызита шыц, зыми ӏуэху хэлъым, зои сысеипэ хуэдэу сыдоджэгу. Дгъасэс дахэ цӏыкӏуу шышхуэ хъус дэри илъэситӏ-щы дэкӏ сабийми хуабжьу шы дахэ хъуащ, кӏэтхъуэжькӏэ деджэу. И кӏэм и ныкъуэхэм нэс тӏэкӏу хужьу, адрей нэхъ фӏыцӏэ хуэдэти кӏатхъуи фӏэтщау. Дгъэхъуну чэирхэм длъыхъэну дехмэ, си ныбжьэгъу цӏыкӏухэр къызэлъэӏут мо шы дахэми. Бэдрий уэлей мо нывэжьищым дей дыкъыщыгъэув, мыдей нэс дыкъэгъажи шымкӏэ. Парэ уэттын, мажьэ къаӏисхт, парэ къаӏисхт, ахъшэ къаӏисхти, абы нэс фыуви къэвгъэзэжи, мыдей нэс фыкъажэти, къызыжэфкӏэ къажэтым я мажьи, я сей, сыт яӏыгъми къаӏисхт. Апхуэдэурэ зэман илъэс илъэситӏ дэкӏ сабийми Инэрокъуэ къуажэм щыщу Узунпынар жыдоӏэ. Инэрокъуэхэ я зы дадэ къакӏуэрэ шым къехъуэпсати, яуэ Амин мыр сэ къызэт, къызэхъуэж жиӏэурэ икӏи ириттэкъым, икӏи ирихъуэжтэкъым. Яуэ ар сысейм, мис си щӏалэм ейщ, икӏи сэ къызжиӏэт, уэ тӏэлэ, екӏуу зыш уэстынщ, мор уэстын, уэлей уэзмытын, сыт сэ естэкъым, есщэтэкъым. И соным дауэ хъуами, зы махуэ гуэрым айни а Инэрыкъуэ къуажэмкӏэ кӏуауэ, абыкӏэ щыӏэуэ, Къыкӏэрыхъыжьа зы шы пэхуфӏи къратщ, абыи къытрагъэтӏысхьэж, си шри ар ихъуэжщ, абыми къэкӏуэжащ. Сэри ӏейуэ си жагъуэ хъу, сэми ара жиӏащ, уи шыр ищэри къэкӏуэжам, ихъуэжи къэкӏуэжам, жари си адэ къуэшым и къуэхэм къызжаӏэ, сэми Темэ сыбгъэдэлъэ сеупщӏщ сабийми, боми зы шыпэ хужь ирипхау, езыби уанэ къытрихыжау къыщӏыхьэжу сыхуэзэри, жесӏащ, Баба, лӏо хъуар, шыр щӏэпхъуэжар сыт? Сумышынэуэ сэ иужькӏэ нэхъыфӏыжу зыш къыпхуэзгъуэтынс, уэстынс, жиӏэс сабийми тӏэкӏу сытригъэужри, амэ махуитӏ-щыкӏэ ӏейуэ си жагъуэ хъу, сыми щӏагъуи, ди унэми сыщӏэмыхьэжу си жагъуэ ӏей хъуа, си шыр итащ, ищащ жысӏэс абыми. Яни зы ныбжьэгъу хуэдэу сыздэджэгуу, ӏэрпэкӏэ згъашхэти, удэфау, къижыхьу, уанэ сыти темылъу, шхуей сыти тезмылъхьэу, пхъуарым сыкӏуэти къыздэджэгурэ къэджыхьурэ пхъуарым адрейхэм къахубыдтэкъым, сэ зыри къызжиӏэтэкъым. Ауэдэу дгъэсати. Ней сэ згъэкӏыхьынкъыми, зэманым илъэситӏ хуэдиз, илъэсищ хуэдиз дэкӏс а шыри сщыгъупщэжауэ дэри щӏалэшхуэ дыхъуауэ Мыстэ а Узун-Яйлэмкӏэ адыгэжьхэм а диӏа шухэри щӏамыщӏэжу, ямыщэхужу, аскериери къэмыкӏуэжу ахэм иращэти, зэманитӏ-щы дэкӏа ижьынкӏэ, илъэситӏ-щы дэкӏа ижьынкӏэ шыхэр щӏэдмыщӏэжу, ямыщэхужу, кӏэрутӏыпщу ди бжэӏупэхэм къыӏунэжа хуэдэу щыхъум щыгъуэ, шыкухэр Джэуадрэ нэгъуэщӏ зырэ зыщӏакъуэрэ зрапхыурэ Адэнэ Къозан яшурэ иращэт Адэнэлыхэм. Ахэм дэ шыхэр моторхэр къежьауэ шы щӏэдмыщӏэжу, ахэм дагъэщӏащӏэ хъуауэ, шыкӏэ ӏуэхэу, шыкӏэ выхэу апхуэдэхэти. Шыкуэ Джэуади ди адэ и пхъурылъхуэгъу зэплъхуэ хуэдэти, ди дей хьэщӏэ къэкӏуати, абы сыздишэс абыми зы шы къом зыкӏэрытщӏэщ сэри. Зы сытесу ӏэдэжэуи зыкъом зыкӏэрыщӏауэ тӏыгъуэрэ шыхэр тхэс абыми, ищэну Адэнэ зэгъусэу тшащ Къозан. Къозан тшауэ моуэ махуэри хуабэу, шэджагъуэм дей дынэсауэ тӏэкӏуи ди шхэри мэкъуи сыти торбэ ятетлъхьауэ дызытесахэми дыхуэсакъауэ, шыхэри кӏыхьу моуэ ӏэпэзэр шы щащэ, былым щащэ ерым пхъэ кӏэрыӏулӏахэм зэпхауэ етпхауэ щытуэ, Мэртокъуэ Шакири Тэнэгъашхэ нищауэ ари къытхуэзэс абыми Къэрхьэлакъ Мэртэзей жаӏэ, Мэртэзей къуажэ. Къэрхьэлакъ Мэртокъуэ Шакири абы щыгъуэ былым игъашхэу, ди адэхэми фӏыуэ ялъагъуу, я адэхэр я ныбжьэгъуу, ди дей къакӏуэ кӏуэжу дызэкӏэлъыӏуэ хуэдэт. Рами, Небелым. Ахуэдэу зыкъом дыхъу ахэри Дыуэршэру дыщысрэ уэлан жиӏащ, Бэдри си къуэш жиӏащ, уэлей жиӏащ, уи кӏэтхъуэжьыр жиӏащ, мобыкӏэ уекӏуэкӏмэ, мо Сыхъуахъитӏ аткӏэ ублэкӏрэ ижьымкӏэ удыхьэмэ, инышхуэу зы ӏэрэбэ пэзэр иӏэщ, шыгу зыхэту, ахъшэкӏэ кърашэкӏыу ӏэрэбэ пэзэр иӏэщи, жиӏащ абы, уи кӏэтхъуэжьыр абы зы шыгу щӏэщӏауэ, зы лӏы лъэшэжь гуэрым щӏищӏауэ, торбэ пхилъхьауэ абдеж щыту слъэгъуам, жиӏащ. Тхьэ плъэгъуа, уэлей слъэгъуам. Сыжэ сыкӏуэс абыми сыкърекӏуэкӏс, абдейр къэзгъуэтс, ами сыплъэри шыгухэр зыхэту. А си кӏэтхъуэжь мыгъуэри уэдыжь мыгъуэ хъуауэ, и къупщхьэхэр инышхуэу, уэд хъуауэ, тобэ пщхэлъу, арадай илъэситху хуэдизи дэкӏауэ. Сыуэршэррэ моуэ сыбгъэдыхьэ, мы шыр сысейт, сыт жысӏэс абыми зыгуэра жесӏэри, Сыбгъэдыхьэн, бгъэдыхьэ, Сэрэбэс жей сыбгъэдигъэхьэ, сыӏэбэс, эй, си кӏэтхъуэжь мыгъуэ. Сыту фӏы хъуат укъызэрысхуэзэжар? Уэ сыту ушыдэгъуэт, уэ сыту уныбжьэгъуфӏт, уэ сыту яни а си нэгум мо ирижэу абы а шыр сэ фӏыуэ зэрыслъэгъуамрэ къызэрыджыхьамрэ си нэгу щӏэзгъэхьэжрэ си ахуэдэу ӏеижь хъуа мыгъуэ зыщыслъагъум, ари сигу щӏэгъурэ сыӏэбэс абыми торбэр къыпщхьэщэсх абыми мозэ мозэ къызэплъ, уэлэхьи зыпцӏ хэзмылъхьэ, мозэ къызэплъ абыми, эй, кӏэтхъуэжь мыгъуэ, жысӏэсми си ӏэхэм, и напэхэм, и нэхэм ӏэ щыдэслъэм щыгъуэ мозэ зиутхыпӏс абыми мозэ и щхьэр къиӏэти, хъурт жиӏэс абыми, мо ищӏым, мо ищӏым, мо ищӏэ, щэ-плӏэ фӏалъэкӏэ щӏым еуащ, хъурт жиӏэурэ, мыхуэдрэ зищӏурэ. Сэри мыдэ къакӏуэ кӏэтхъуэжь, си къуэш, жысӏэс абыми, сыӏэбэс абыми, мо и щхьэ къишиям си ӏэхэр къесшэкӏс абыми. Иджы хьем согъей, хьем сопсалъэ, хьем сигу щӏэгъуаси жысӏэнуи сымыщӏэжу, уей кӏэтхъуэжь, уэ сыту фӏы хъуат укъызэрысхуэзэжар, сыт жысӏэурэ ӏепей, зы цӏыкӏу зимыгъэхъейуэ мыпхуэдэу зы дакъикъитӏ щыхъун и щхьэр сӏыгъащ, яни, сыдэуэршэррэ. И соным лӏыри къаплъэт, яу лӏо мыбы жиӏэхэр жиӏэу къыщӏэкӏынт аби, нэгъуэщӏыбзэкӏэ сопсалъэ, шым сыдоуэршэр. Мис оным шыри сутӏыпщыж, тобэри пщэслъхьэж тӏэкӏуи сиӏэр дэлъэж сыбми, пыф-сыф жысӏэурэ сыкъыбгъэдыхьэжри. Я arkadaş sen niye atla konuştun? O nasıl? Ben şimdiye kadar atla konuşan görmedim. Şimdi епсалъэу афӏэкӏа. Сэри блэдгъэкӏа махуэм и гугъу хуэщ сабийми. Türkübzeke жери, ya жиӏащ, bu at öyle bir hayvan ki жиӏащ, en ufak bir fırsatta жиӏащ, и шхуэр сыти темылъу фырсат зэригъуэту щӏопхъуэри жиӏащ, ширван дагъым истым, къозан дагъым дож жиӏащ абы. Инышхуэ зы дагъи уплъэмэ, нэкӏушхуэ, бжьэпэшхуэ ит. Мо бжьэпэшхуэм дож, абы дож, абы макӏуэри жиӏащ, махуищкӏэ къесхуэкӏри ерагъым къызэрызубыдыр жиӏащ. Апхуэдэу щызинэрылъху жиӏащ, щыбзаджэ жиӏащ. Ар уэ умыщӏэн жысӏащ, ар фи пэтӏейш, пэтӏейш цӏыкӏухэм хуэдэкъым, ар къэбэрдейщ, си къуэш, абы хэкум къикӏащ, абы и адэшхуэр, и анэшхуэр. Ар мыпхуэдэу мыращ, Черкес atıdır o, bunun değerini bil. Сыт жысӏэ себми абы, тӏэ къакӏуэ къызэщэж жысӏащ мы шыр. Уэсщэжын жиӏащ. Мы сэшхуэцӏэр 40 sene мэхъу, yani, en az 40 sene. Илъэс тӏощӏитӏ ипэ. Парэр лъапӏэт зыш. Мо нормалу шэкӏуэ цӏыкӏухэр 80 лирэкӏэ, 90 лирэкӏэ, 110 лирэкӏэ ящэу апхуэдэт. Мис оным 250 лирэ къызэптмэ уэстыжынщ жиӏащ. 250 лирэ лъапӏэ сыт жысӏэсми, сыт жиӏами, ахъшэ сиӏамэ hemen къэсщэхунут. 100 лирэ, 130 лирэ, 140 лирэ хуэдиз зыгуэрэ жыпхьэшыхъу си жыпым ис, нэгъуэщӏи парэ сиӏэм-тӏэ. 100 ари пэрэфт абы щыгъуэ. Джэуад дей сыкъакӏуэ, сыкъэкӏуэж, сэми Джэуад абы жысӏа, Джэуад дамжэ, уэ Джэуад жысӏащ. Си кӏэтхъуэжьыр къэзгъуэтыжаси, къэсщэхужыну си кхъыӏэ жысӏащ, 100 лирэ къызэт, 120 лирэ къызэт. Ар а 250 лирэ изгъэкъунущ. А, уделэ, уэрей уи адэ уиукӏынуи, ар шы хъужынкъым, плъагъу ар зэрыхъуа сыт, алэк хъуагъэнщ, жьы хъуагъэнщ, жи себми абы зыгуэрэ къызжи себми къызитаӏым. Уэрей-тӏэ Шакир къеисхын жысӏа Шакир. Шакир и былым зыхэтым дей сыбгъэдыхьэ сэми зэрыубыдауэ зэрыгъэгуауэ танэ ар ищэти, сыбгъэдыхьэ Шакир жысӏащ, я 150 лирэ хуэдиз парэ къызэт, жысӏащ, щӏыхуэ къызэт, ауэ сыхуейм, иужькӏэ уэстыжынщ. Лӏо епщӏэну ау жей, уэлей жысӏащ, си кӏэтхъуэжь къэбгъуэтыжа къэсщэхужынурэ жысӏащ. Къэсщэхужыну жысӏащ. Амэ къэсщэхужын, яу жиӏащ, ар уи адэ идэнкъым, ар шы хъужынкъым, лӏо мис дэ зетлъафу фэ фӏыгъ жиӏащ, ар жьы хъуащ. Яу ар жьыраӏым жысӏащ, ар си пщӏантӏэ ӏутын хуей сыт жысӏэ себми. Ар симыщӏэ уэлей жысӏа, ди адэ дей сымшэжыну, къуажэм дей сымшэжыну, yeter ki жысӏащ, уэ 150 лирэ къызэти мы шыр къэзгъэщэху. Уэлей жысӏащ, мис ар щӏэпхъуэу здэкӏуэж. Къозан дагъэм кӏэрызутӏыпщхьэжынурэ жысӏащ. Лӏэжыхункӏэ дагъэм ирырет, özgürlük естын си мыр сэ щхьэ. И щхьэ закъуэ и закъуэу мо гум шыгум щӏэмыщӏау куэд икӏужынукъым, затэн илъэситӏкӏэ тетынщ. Ар абы кӏуэуи къыхуэмыубыдыжын, абы сшауи зыми жызмыӏэн, ар си щхьэм сэр-сэрурэ унафэ зыхуэсщӏыж себми. Уэлей си къуэш, а 150 лирэр къызамыта, а 150 лирэр къызэтамэ, арат сщӏэнур. А кӏэтхъуэжьыр дэсшынурэ, а къозан дагъэм кӏэрызутӏыпщхьэнурэ, абы лӏэжыху итыну пӏэрэ жысӏа хуэдэурэ, хьэм абы щыгъуэ сегупсыст. Уэлей сыкъэкӏуэж себми, арам илъэситху хы хъуаси, хьа-ала, а шым зесшэкӏау, абы сыздэуэршэрамрэ. Базэн сэ ар жысӏэтэм, yani иужькӏэ тӏэкӏут абы жьы дыхъуху ди щхьэр нэхъ зэкӏуэкӏыу къыщӏэкӏынти, ди акъылыр нэхъ тӏыса хъуу къыщӏэкӏынси. Уэлей, а шыр мухьэкъэкъ ар я бжьыпэм ӏумылӏыхьа, фыщӏэпхъуэ сэми къыхуэмыубыдыжу лӏауэ пӏэрэ. А и дагъэм къыщыскӏухьу и къупщхьэ ар кӏэрылъ хуэдэу къысщохъум дэ абы, абы щылӏэжауэ абы кӏэрылъ хуэдэу. Сэри мыхуэдэу зы адыгэшым къызэрыбуӏуэмкӏэ, адыгэшыр си къуэш фӏыуэ ялъагъут, адыгэшыр къуэшт, и быным хуэдэу ялъагъут. Апхуэдэу шы куэд ар диӏэу щытащ Узуняйлэ къуажэ шымкӏэ иджы мы уанэхэм сеплъыху. Ди адэ мыгъуэм и шэкӏуэжь и хьэм трилъхьэу, и кӏэр зридзэу, и кӏэр пхузэрыдзам жиӏэм сриджэжым кӏуэтшым уанэ схутрелъхьэт жиӏэм теслъхьэм, зыщӏыпӏэ дей зы мыхъуа зыгуэрэ янышлыхъыу зыгуэрэ илъагъумэ си тхьэкӏумэр иӏуантӏэу, ар зэрызигъэцӏыхуахэр, зэрызигъэщӏахэр гугъу пщӏымэ, иджы мыбы ар си адэшхуэм къыщӏэнащ, си ади къыщӏэнащ, иджы сэри мыр къысщӏэныжынущ, амэ иужькӏэ хъунур сщӏэӏым. Мыпхуэдэу си шыпхъур къакӏуэм, Алыхь, уи хьэщӏэщ цӏыкӏур хъурдэлыхъ пщӏам, жи, моткӏэ уанэ щытщ, моткӏэ нэгъуэщӏ самовар, бэрдакъ, шыкӏуэ цӏыкӏу мысэщӏэрэ, сабындырыкъ сыт ӏэджи щӏэлъхэци, зеплъыхь, Алыхь, уи унэр хъурдэлыхъ пщӏам, бэзэрым хьи щэ, жи, ар уи псэм жызоӏэри дунейм схузэптам хуэзмытын. Мис мыуэду мам хьэщӏэщым щӏэс, мыуэду сэ схуей си бынхэр къэкӏуэжмэ йоплъ, сэ схузэфӏэкӏмэ ӏэджи зесхьэнщ, ӏэджи Аллаху Тэхьэлам зезыхьахэми, мыбы тесахэми, си адэшхуэхэми, ди ади, ди нэхъыжьыфӏхэри. Ди къуажэр куэду къуажэ дэгъуэт, нэхъыжь куэд диӏэт. Псоми сахуэарэзыщ, Алыхьышхуэр арэзы къыхухъу, цӏыху дахэт, цӏыху дэгъуэт, адыгэлӏхэт, адыгэ шухэт. Щыми адыгэм фӏыуэ зэралъэгъуамкӏэ мыр гу фэлэзгъэтэну мы къомри къэзбжащ, фи махуи фӏыху къысхуэвгъэгъу, фи щхьэр сыудэгуа.